Fy enw I yw Robert James, a fi'n enedigol o Sir Benfro. Ges I eni'n 1967 a wedi byw rhan fwyaf yn oes yn Sir Benfro, ond wedi gwario 5 mlynedd yn gweithio tu allan I Llundain yn wneud arlwyo, a wedyn dod nôl i Sir Benfro yn 1991 wedyn de. Wel, o'n i'n am mynd bant ynddo fe i brofi bywyd gwahanol y pethe ynddo fe, a wel llawer mwy o prysurdeb yn le o'n i'n gweithio. O'n i'n gweithio bwys Maidenhead, bwys Windsor am 4 mlynedd a blwyddyn yn Welwyn Garden City, a wedyn yn ysu o hyd I ddod nôl i'n ardal o'n genedigaeth rili ynddo fe. Dwi'n byw yn gwynebu mynydd Carningli a Foel Cwm Cerwyn, a fi'n hoffi teithio ar y rhewl trwy Brymberian, fi lan I Bwlch Gwynt, a wedyn cymeryd yr hewl wedyn yn mynd I ardal Mynachlog Ddu a'r Preselau, a dyn nôl wedyn am Crymych. Hwnna yw'n filltir sgwâr I mewn un ffordd ynddo fe. Achos fod fi'n dod o ardal amaethyddol when rhieni yn ffarmo, mae'r cymdogaeth wedi altro'n gyfan gwbl yn fe. Mae'r ffermydd bach wedi diflannu, chi'n cael mewnfudwyr yn dod ac yn altro y ffordd maen nhw'n rhedeg y ffermydd. Mae nifer wedi cael ei werthu I ffermwyr yn fwy. Mae ffermydd lawer mwy gyda chi nawr, a mae'r pobl sydd wedi dod mewn yn wneud busnesau wahanol, llety garwch a bethau fel hynny ynddo fe. So mae'r cymunedau dwi wedi gweld sydd wedi altro fwyaf dros yn oes ynddo fe. Fi'n pryderu am falle y iaith ynddo fe, ond mae gwelliannau o ran ysgolion a dysgu Cymraeg a fod ysgolion yn datblygu yn gwaelod y sir y pethau ynddo fe. A hefyd y dyfodol o ran y rhai ifenc, pwy fath o waith maen nhw'n mynd I fod yn debygol o gael ynddo fe yn y dyfodol ynddo fe, a'r ofn fod nhw'n mynd I symud allan o'i ardaloedd i'r trefi ac yn wylio am waith ynddo fe. Mae ambell I ddarlun 'da fi o ffotograffiaeth gan David Wilson, dwi'n credu yw'r arlunydd ffotograffydd ynddo fe. Ond un o'r rhai mwyaf iconic I fi yw Pentrifan. Bydde de wedi cael ei wneud yn ddarlun neu yn ffotograffiaeth neu fel wedi cael ei ail-wneud yn gerflun ynddo fe, ond fi'n credu mai felly Pentrifan un o'r pethau mwyaf iconic I fi ynddo fe. Wel, mae'r cyfnod clo yma wedi gorfodi fi eistedd lawr a dechrau meddwl beth yw'r dyfodol mewn un ffordd ynddo fe. A un o'r pethau wen I yn edrych ar wedd shwt ni'n symud mlaen ar busnes ynddo fe. Dwi'n teimlo allwn ni byth mynd nôl i'r ffordd wen I rhagor ynddo fe. Mae'r cyfnod clo yma wedi, maen nhw'n siarad beth y normal newydd ynddo fe. A'r golygfa da ni ynddo fe a'r Preselau, mae fe'n bwysig iawn o ran Stonehenge a bethau fel 'ny. So yn hen hanes mae'r mynyddau yn bwysig iawn ynddo fe. A wedyn yr hanes arall wedyn yw'r merched Beca ynddo fe. A yn 1839 torrwyd y trollborth cynta yn Nefael Wen ynddo fe. A mae fe'n hanes pwysig, mae fe'n rhan o hanes Cymru ynddo fe, a beth sydd wedi digwydd. A mae fe'n dangos I ni, yn dal I ddangos I ni faint mor bwysig yw fod ni'n sefyll lan am yr iaith a'n diwylliant ni ynddo fe.